Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-euq mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maqnarhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Maqaer jir nya-eu Miqyaer nawq-euq guiqlanq, yawqkhof yawqnav luf byanluf-eu, nawq-euq baqda nae daef-awq. Nuisar zar-eu lafkhoer, mrcaf khawf dawr-ir nya lar nya ma. Maqgui jir coer-eu Miqyaer nawq-euq guiqlanq, yawqnan yawqyamq navluf byanluf mae. Nawq-euq baqda nae daef-awq. Laqkhaq caer nya-eu daefluf Miqyaer guiqlanq baqda nae, yawmuiq jawrsar dov-awr mrcaf khawf dawr-eu lafkhoer, sheuqghae bosav-awr tiq hawpir lar-eu Miqyaer guiqlanq guiqlanq ngae maqjir le nya. Daefluf Miqyaer-anr garnyae nyae-awr jaceuq maqjir nya. Maqaer jir nya-eu Miqyaer nawq-euq guiqlanq, yawqkhof yawqnav luf byanluf-eu, nawq-euq baqda nae ngar daef-awq. Nuisar ya-eu lafkhoer, mrcaf khawf dawr-ir nya lar nya ma. Maqgui jir coer-eu Miqyaer nawq-euq guiqlanq, yawqnan yawqyamq navluf byanluf mae. Nawq-euq baqda nae ngar daef-awq. Laqkhaq caer nya-eu daefluf Miqyaer guiqlanq baqda nae, yawmuiq jawrsar dov-awr mrcaf khawf dawr nya lafkhoer, sheuqghae bosav-awr tiq hawpir lar-eu Miqyaer guiqlanq guiqlanq ngae maqjir le nya. Daefluf Miqyaer-anr garnyae nyae-awr jaceuq maqjir nya. Yawmuiq jawrsar dov-awr mrcaf khawf dawr-eu lafkhoer, sheuqghae bosav-awr tiq hawpir lar-eu Miqyaer guiqlanq guiqlanq ngae maqjir le nya. Daefluf Miqyaer-anr garnyae nyae-awr jaceuq maqjir nya. Daefluf Miqyaer-anr garnyae nyae-awr jaceuq maqjir nya. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv-aq, mqmir bae-euq Yawsanr Miqyaer-euq garkawv mae. Aqda Miqyaer, Zaqyo Miqyaer, Yawsanr Miqyaer heu smr ghaq khawf tiq ghaq taef-aer pyeuf mae laer Jarlif lafkhoer aertaq-euq mae. Teumirnae, smr ghaq tiq ghaq pyeuf-eu Miqyaer-aq, ardanq bae ngae nae jawr-awr, mq khawr-eu mir bae-awr, tsawrhaqzaq-anr kakhof-eu gar mr-awr, aqdui-euq daefzir lavshawr-eu uqtaf, aqdui Miqyaer jawr paw yaghof khofler ni mrluf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Sanqpaq Miqyaer-euq nuima lafkhoer yawbae ngae nae anr-eu jeq, aqyawf nae bae-euq jeq lafkhoer nae muiqdzaeq dzaeq-eu jeq pyeuf-eu tsawrhaqzaq, Aqda laer kur-eu ghaq-anr daef-eu jeq biya mawf-eu nga laer aqdui-anr mawrlar-eu mae. Miqyaer-euq saevdzeuf-anr durni, aqyawf aqdui-anr baenaeq laf-awr, aqyawf-euq guiqlanq yawdzanr baqdanae aqdui-anr lavshawr naeqlaf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui aqyawf-anr ghoe-awr jan nar, arnavni laqkhaq caerlar paq-aer ghae-eu nga. Yawsanr Miqyaer-aq, Miqyaer pyeuf-awr, aqyawf-aq, daef-eu jeq bif-eu Miqyaer mae laer tsawrhaqzaq siqnya-eu tsaq mae. Aqyawf-aq, aqdir Miqyaer pyeuf-eu mae. Khoermirnae, mqmir bae-euq gar nae bae-awr, aqdui shuir uqkhov yakhov-eu-aq, arsaq saqngae nan-anr keuvni Miqyaer-euq Yawsanr muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer gar mr-eu gar aqdui-anr byacaevni mawrlar siqlar-eu mae. Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer-aq, Miqyaer nae noeqtaq-eu jeq hawr-eu, Miqyaer nuikhanr shir-eu jeq mrbyan-eu mae. Mqmir bae ngae, muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer khawf jawr-eu mae. Ardanq bae-eu sanqbof yawhuiq 1 yawnyir 2, yawhuiq 1 yawnyir 2 lafkhoer aer-eu, mirtsaq tanqkhawr-aq, pyawqnaq maqsiq larni yawbawq yawlanr-aer ciqcurni javluf-eu mae. Yawqjeq navluf-eu khoertav iqmalavshav ircuf danqpymq taq-awr yanrcuini jav-euq mae. Khoerngae, Miqyaer-euq baoq ircuf khoertav uvkaq luf-eu mae. Khoerngae, yamawr-anr nae mirtsaq tanqkhawr-aq, yawf ngaef-aer jav-awr, daef-eu jeq tiqjeq-iq maqjawr-eu uqtaf, tiqjeq-iq maqjeuq maqov leluf-a siq. Khoeruqtaf, mirtsaq tanqkhawr heu khawf, khoer heu laer pyawqnaq maqsiq lar-aer, yawbawq yawlanr-aer ghae-eu mirnae, tsawrhaqzaq maqdaef nya maqjawr nya-eu mirtsaq tanqkhawr pyeuf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer Yawsanr uvkaq luf-eu laer aer-eu heu-aq, khaqdzer dzerma aqyawf-euq zaq-anr danrkhawv khawvkaq luf-eu arbar-anr dur-eu mae. Aqjeq-anr pardur-eu nga laer paraer nar, khaqkhoeq maqngeur nar, yaciv yama ya uv uv-awr, yayaq ceuq-eu laer ghae ngae, ya uv-anr uvkaq-awr, ya uv-anr yawlmr bilmr-awr, ya uv lafkhoer ur-eu yaciv yayaq-anr daef-eu jeq bif-awr, mawrdo bawrlarni, arsaer deuq yawqjeq navluf bi tsoflar-awr, yaciv yayaq khoer huiqlov lar ngae, yaciv yayaq ceufdov lef-eu mae. Khoerlof-aer durni, Lurkaf yawhuiq 2 yawnyir 1, yawhuiq 2 yawnyir 1-anr nae hawghae-iq sher. Heu-euq lafkhoer muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer Maqlir-euq lafkhoer Miqyaer-euq zaqyo Yeqsur bae-anr naeq-euq mae. Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer noeqtmq duidui-eu lafkhoer yaqnanq-euq khoertav joesmr-awr hawpir-eu aqdanr nae danrkhawv khawvkaq taq-euq mae. Miqyaer mirtsaq tanqkhawr-anr uvkaq-awr hawluf-eu mae. Mirtsaq tanqkhawr yawbanq yawlanr-aer ghae-awr daef-eu jeq maqjawr-aer yawf ngaef-aer jav-eu heu-aq, mirtsaq-anr joeqluf-eu Miqyaer Yawsanr-euq gharduq noeqshaq paq-aer ghae-eu jeq maqngeur-a. Miqyaer-euq Yawsanr mqmaq maqbyav yarzir tsaqler joerler-eu jeq nae ircuf-eu khoertav uvkaq-awr joesmr luf-eu mae. Khoer baqdanae, yawbanq yawlanr-aer ghae-eu jeq-aq, arduq artiv bawlar-awr yawf ngaef-aer ciqcurni ghae-eu garnae, Miqyaer nuikhanr shir-eu jeq bidov lar-eu uqtaf, yawpyav yawsav-aer yawcawv-aer javluf-eu mirtsaq tanqkhawr heu-anr nae Miqyaer uvlanr-eu jeq bidov lar-euq mae. Miqyaer-euq Yawsanr-aq, Miqyaer-euq baoq-anr ghoe-awr jawrduq jawryar khawr-eu tsawrhaq-euq daefzir-anr joesmr luf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer joesmr-eu, Miqyaer dawqpae jawr nga laer bisiq naeqlaf-eu jeq pyeuf-eu uqtaf, Miqyaer dawqpae jawr-awr yawshuif shuif-aer ghae-eu yawmuiq jeq mrdov laf-euq gar toeqmaeq mawf-eu mae. Aqyawf aqdui-euq daefzir lafkhoer khoerlof-aer mrluf mae. Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer sheuqghae-awr dawq yawshuif shuif-aer bidov larni laeqhmq luf-eu mae. Miqyaer Yawsanr jaqlaer maqngeur nar, saflar bawluf-eu khoer-aq, Miqyaer yawshuif shuif-aer tiqjeq nav baedov laf-eu laer ghae-eu baoq pyeuf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Heqlaqsar dawq-aq, yawsanr hawr-eu jaqlaer-aq, aqyawf tiqdawq taefmae. Miqyaer mq hawr-eu mir bae ngae, Miqyaer-euq yawsanr joesmr le-awr nae bae ghaq-euq mae. Beqdeqgordeq arnan-anr mq-anr nae tersar oe-eu mae. Tersar oe-euq naeq-aer jaqlaer bawle-euq khoer-aq, yawshuif shuif-aer saflar paw taf-eu Kali-euq mawrdo baedov laf-euq mae. Teungae, Kalizaq armur dovlar-euq mae. Kalizaq armur-aq, Yeqsur-euq mawrdo pyeuf mae. Miqyaer shiqshaq jir paw taf-euq mirtsaq tanqkhawr bae-eu taef-aer maqngeurni, tsawrhaqzaq-euq nuima lafkhoer guiqlanq saflar paw yawshuif shuif-aer ghae-eu jeq baenaeq laf-eu mae. Nawr kakhof-eu jeq lafkhoer tsawrshuif pyeuflar-eu jeq taef maqngeur-eu, Yeqsur-euq lafsawq-euq baoq baqdanae guiqlanq saflar paw tiqbyan byanlar-euq mae. Miqyaer-anr maqsiq nya-eu tsawrhaqzaq tiq ghaq Kali-anr khageuf ngae, Miqyaer Yawsanr aqyawf-euq lafkhoer jawrle-awr, aqyawf-euq lafkhoer tsawrshuif baepar anrnaeq-eu mae. Aqdir aernar, Miqyaer-anr maqsiq nya-eu tsawrhaq tiq ghaq-euq lafkhoer-aq, jeuqle ovle-eu jeq maqjav-aer, arsaq aqgar saqler-eu la laer maqsiq nya-aer daefluf-eu mae. Tsawrhaq tiq ghaq aer-eu, Ngar Kalizaq maqgeuf ngae, dzaqdzaq dawrdawr anqduq pan-awr, uqcif paw jirbaq anq-anq-aer ghawqmya khof mrlaf-euq ma. Khoerngae yamq-anr ngar yawdaef daef-eu heu aqjeq gharduq daef-eu nya laer maqshar noeq dov nyani daef-eu ma. Tsawrhaqzaq Kali-anr Miqyaer-anr maqsiq nya-eu tsawrhaq dawqtawvluf tiqkawv mae. Yawdaef daef-eu aqjeq gharduq daef-eu, aqjeq yagar noeqtmq-awr daef-eu laer maqsiq nya. Arsaq saq ngae noeqtmq duq aqjeq ya la laer maqsiq nya-aer daefluf-eu mirnae, shir ngae keuvni heulof-aer daefma laer noeq-awr nae taef-aer daefluf-eu taefmae. Aqyawf nan aqyawf poeqshawr lawq maqbaw-aer, gardanr maqtsoeqni daefjir luf-awr, shirnan-anr dawq-eu taefmae. Tiq ghaq dawrdaev nar, tiq ghaq-anr khar naeq, tiq ghaq jaqdaev nar, tiq ghaq-anr ciqnaeq laer, tiq mir sar-ir tiq mir, iqbax tiqjeq sar-ir tiqjeq mrmr-aer, yawqha tiq ghaq taef-aer daef-awr jawr-eu lof-aer, ghawqshar saq-aer gar banq banq-eu lafkhoer daef haw-euq ma laer aer-eu mae. Ngar Miqyaer-anr Yeqsur-anr siqnya lar ngae, Miqyaer ngaq-euq lafkhoer jawrle-awr, muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer-euq baoq baqdanae garkawv khoer parlar-euq ma. Ngaq-euq daefzir maqmuiq-eu jeq biqdzae-awr, ngaq-euq daefzir lafkhoer yawmuiq jeq dawv-anr naeqlaf-eu mae laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer Maqlir-euq uqma lafkhoer Yeqsur bi caevler-euq lof-aer, Yawsanr Miqyaer aqdui-euq lafkhoer Miqyaer-euq zaqyo Yeqsur saev-awr jeuf-anr naeqlaf-awr, guiqlanq saflar paw yawshuif shuif-aer ghae-eu jeq bidov lar-euq mae. Shiqshaq paw jeqhuq danqbae-awr, guiqlanq saflar paw caw tae lar-euq mae. Khoermirnae, nawq-euq lafkhoer tiqjeq nav maqbymq lar-euq khoerkeuvni, Yawsanr Miqyaer-euq uqmov jawr-awq. Yawsanr Miqyaer nae nawq-euq daefzir-anr bi uvkaq-awr, bi joe smr-awr dawq. Yaciv yama aqyawf-euq yahuv-anr danrkhawv khawv kaq-euq baqdanae, yahuv-anr lanrler-awr yazaq ceufdov lef-eu lof-aer, Yawsanr Miqyaer nae nawq-euq daefzir-anr bi lavmuiq bi lavpar-awq. Yawsanr Miqyaer aqdui-euq daefzir-anr joe smr-awr uvkaq luf-eu khoer-aq, aqdui hawr-eu aqcawq-euq lafkhoer saflar-anr taf-eu jeq shardawv naeqlaf luf-eu mae. Yawsanr Miqyaer aqsurghaq-anr Miqyaer-euq ghaq, baoq, lafsawq hawr-eu yawshuif shuif-aer noeqdov mrdov nya-eu yasiq tsawrganr bi ya le laer aqyawf naq-iq jav-eu mae. Ardanq bae ngae, mirtsaq tanqkhawr heu yawqngaef-aer yawbanq yawlanr-aer javluf-eu gar, Miqyaer-euq yawsanr nae tsawrhaqzaq jawrnya-eu jawrduq bipyeuf lar-euq mae. Maqbyan-eu jeq-anr aqyawf nae lafbyan-euq mae. Khoerlof-aer durni, aqyawf aqdui yawqghaq navluf-eu daefzir-euq lafkhoer gar mrluf mae. Yawsanr Miqyaer aqdui-euq daefzir lafkhoer maqbyan-eu jeq byanlarni mrluf mae. Aqdui-euq daefzir lafkhoer yawbanq yawlanr-aer ghaeluf-eu jeq-anr nae, Aqda Miqyaer hawr-eu Yeqsur Kali-euq yawmuiq jeq dovlarni Yawsanr Miqyaer gar mrluf-eu mae. Khoeruqtaf, Miqyaer-euq lafkhoer aqdui tiqbyan tiqlof daefnya mae laer aqdui-anr maeqnaeq lafluf-eu mae. Heu-aq, muiqdui dui-eu noeqmawr nya-eu lof-aer pyeufler nya-eu yawdaef daef-eu jeq pyeuf mae. Yorhaq yawhuiq 10 yawnyir 10, yawhuiq 10 yawnyir 10-anr hawsher. Yeqsur aer-eu, Ngar, nawmaf daef-eu jeq biya-eu uqtaf, nawmaf daef-eu khoer tiqbyan tiqlof biya-eu gharduq oe-eu ma laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nan-anr nae saflar paw yawmuiq jeq hawr-eu Miqyaer nuima tsaq-eu jeq aqdui-euq daefzir-anr nae bidov larni, Yawsanr Miqyaer aqdui-anr tserdov taq-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-euq Yawsanr nae aqdui tsawrhaqzaq-anr bae-euq mae. Jarlif lafkhoer heulof-aer aer-eu mae. Miqyaer pyeuf-eu Sanqpaq Miqyaer, mirtsaq saqjaev arcuiv cuvdov-awr, aqyawf-euq aqlaf nae tsawrhaq-euq mawrkawr taev-awr, narmaer-euq lafkhoer-anr aqyawf-euq saf daef-eu saflar baw-anr naeq ngae, yawdaef daeflar-euq mae. Miqyaer tsawrhaqzaq-anr bae ngae, mirtsaq saqjaev cuvdov-awr nae bae-awr, aqyawf-euq saf baw-anr naeq ngae, shaqyoeq saflaf yawdaef jeq ya-awr, luvlav mrnya lar-awr, zanqler paq-aer aqdaq aqkuir garma cannya lar-euq mae. Tsawrhaqzaq-euq mawrdo lafkhoer arsaer kharngeur-eu jeq javduq javyar-anr javtsaq jir lar-euq mae. Heu-aq, Miqyaer-euq ghaq pyeuf-eu Miqyaer-euq saf nae aqyawf-anr dur-eu jeq hawr-eu, aqyawf-euq saevdzeuf shaqyoeq saflaf-anr baw-anr naeq ngae, khoerlof-aer pyeuflar-euq mae. Miqyaer Aqdaq-anr aqyawf-euq saflar daef-eu jeq baw-anr naeq-eu mae. Khoermirnae, Aqdaq-euq lafkhoer Miqyaer nae bif-eu saflar paw taf-eu jeq hawr-eu, mirtsaq heu-euq khoertav daef-eu gharduq saf ghawr nya-eu jeq ya-euq mae. Aqdaq-euq lafkhoer Miqyaer-euq daef-eu jeq kapanq taq-euq khoer anr-eu muiq-eu saflar bivluv bilav lar-euq mae. Yawsanr Miqyaer tsawrhaqzaq-euq lafkhoer daef-eu jeq maqanr-aer shirtaq-eu jeq-anr lavshuif-awr lavdaef-eu mae. Teumirnae, gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer aqdui-euq daefzir-anr yawshuif shuif-aer ghae-eu jeq aqjeq baw-anr naeqlaf-eu nga laer, yawqjawr navluf yawqnan navluf noeqtmq-awr sharpov-awq de. Mirtsaq heu hawr dmq deuq mqtav aqgeu deuq bae ghaq saflar daef-eu jeq bilar-euq Miqyaer, aqyamq tsaqni caer yaeq yaq uqyaer uqtsaq bilar-eu Sanqpaq baoq huiqgar myawq jaceuq ma. Or Aqda, ngar laqkhaq caer laqkhaq caer yawqnan navluf jaceuq ma. Nawq-euq tsawrmyanr ngar tiqzir, Haleluya deuq mq-anr kanr cir cir-awr gar nyaer nyaer-awr nae tsaq ma. Haleluya, nawq tsawrmyanr khanqsaer Tsofngae ghae-eu aqyamq-anr laqkhaq caer jeq bilar-eu Sanqpaq-anr car-awr nae jaceuq ma. Nawq-euq guiqlanq jaceuq-awr nawq-anr ciq manr ma. Ghaqkhav-anr dawqtawvluf nawq jaceuq ma. Or Aqda, ngar laqkhaq caer laqkhaq caer yawqnan navluf jaceuq ma. Nawq-euq tsawrmyanr ngar tiqzir, Haleluya deuq hawr, kanr cuir cuir-awr gaqnae ngae, nawq nae tsaq ma. Haleluya, nawq tsawrmyanr khanqsaer-eu tiqpov nar ja-eu maqjav, tiqpov nar dm-eu maqjav, Miqyaer bosav-eu garkawv sharnoeq haw ngae, bawqtsanq zawle-eu aqjeq deuq yamcaq ni, Miqyaer-euq kapaq ngaq-euq gharduq yawqnan navluf ghaq pyeufluf. Or Aqda, ngar laqkhaq caer laqkhaq caer yawqnan navluf jaceuq ma. Nawq-euq tsawrmyanr ngar tiqzir, Haleluya deuq hawr, kanr cuir cuir-awr gaqnae ngae, nawq nae tsaq ma. Haleluya, nawq tsawrmyanr khanqsaer-eu Jmqngae ghae-eu aryamq-anr laqkhaq caer jeq biflaf-eu Sanqpaq-anr car-awr nae jaceuq ma. Nawq-euq guiqlanq jaceuq-awq, nawq-anr ciq-eu ciqmanr ma. Ghaqkhav-anr dawqtawvluf nawq jaceuq ma. Or Aqda, ngar laqkhaq caer laqkhaq caer yawqnan navluf jaceuq ma. Nawq-euq tsawrmyanr ngar tiqzir, Haleluya deuq hawr, kanr cuir cuir-awr gaqnae ngae, nawq nae tsaq ma. Haleluya, nawq tsawrmyanr khanqsaer-eu tiqpov nar ja-eu maqjav, tiqpov nar dm-eu maqjav, Miqyaer bosav-eu garkawv sharnoeq haw ngae, bawqtsanq zawle-eu aqjeq deuq yamcaq ni, Miqyaer-euq kapaq ngaq-euq gharduq yawqnan navluf ghaq pyeufluf. Or Aqda, ngar laqkhaq caer laqkhaq caer yawqnan navluf jaceuq ma. Nawq-euq tsawrmyanr ngar tiqzir, Haleluya deuq hawr, kanr cuir cuir-awr gaqnae ngae, nawq nae tsaq ma. Haleluya, nawq tsawrmyanr khanqsaer-eu Miqyaer gharnoeq nyaef-awr jaceuq maqjir nya. Maqaer jir nya-eu Miqyaer nawr-euq guiqlanq. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof zaluf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma. Yawqnan yawqyamq navluf byanluf mae. Nawq-euq baqdanae ngar daef-awq.